Ya expresa desgusto la alcaldesa María Isabel Climaco Salazar con el resulta del census del ciudad que conduce al PSA o Philippine Statistics Authority. Así con la alcaldesa, base na resulta del census que conduce el PSA del agosto año 2015 y alcanza lang na total de más de 800,000 el población del ciudad de Zamboanga. Pero target según del gobierno local que ay alcanza ya na millones el población del ciudad. Apparently, we do not expect that our population is only around 807. Our target projections are already in the 900s to 1 million population of Zamboanga. And we are kind of wondering how the census was done because it will really affect our IRA share. Por causa con este, habla la alcaldesa que afecta el IRA del gobierno local. Cita acuerdo del pasado semana, ya llevan a atención del Consejo Local el mga barrio oficiales del Río Hondo, Mariki, Santa Bárbara y Santa Catalina, el di ila reclamo kaya baja de 30 para 50% el IRA o Internal Revenue Allotment del di ila mga barrio. Esta por causa según kaya baja el di ila población que es resulta del Zamboanga Siege del año 2013. Ya aproba pa resolución el Consejo Local que tapidi con el presidente Rodrigo Duterte para man subsidize fondo con este mga barrio hasta na año 2020. A ver para aumentar según el fondo del barrio y hindi afecta el di ila mga basic services y otro pa mga proyecto na barrio. Pero asegún con el alcaldesa, puera con este cuatro mga barrio, tiene pa otro mga barrio na ciudad, el ya menora también el IRA. Hindi lang SL for barangays that have been affected. The barangay of San Jose Gusu was complaining kay abaha el IRA, and that is why they presented it to the Sangguniang Panglungsod. And they've called for a dialogue. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.